Lahiri KTV sizapanga support zinthu zopusa ndipo tizayima pa chilungamo pofuna kuwazindikirisa Malawi. President wa dziko lino Peter Mutharika ndi president woganiza bwino osati aja amene tikakakamiraja analibe usogoleri wabwino. Kodi kuganiza bwino kwa president kupose kumuimbira president zake ndi kufotokozera mavuto ali a dziko lake kufuna kuwakhoza? Tisamalimbane ndi asogoleri opanda pake ena pana kuchosedwa ntchito akudandaula ayi magwidwa ntchito wanu sanali bwino ndifake president akusankha anthu oyenera. Kodi president kuchitanisa chokudya kapena kuti agule chokudya kuzera mayiko akunja ku Zambia, koma kuti akanakhala enaja anali busy, akanakhala busy kupita mayiko akunjawo ndi nduna zawo kumaononga misonkho yathu ifa Malawi tizikhala ochenjera. Ndipo ine ngati Lahiri KTV sizapanga support president wopusa koma ozindikira ngati Peter Mutharika chifukwa ndi president yokhayo wamasomphenya. In the last 4 years in government, we have walked the talk. After the drought, we have surplus food. And I'm pleased to say to you that last night, my brother, the new president of Malawi, called me and said, HH, please keep 200,000 metric tons of maize for us. And we'll do it with pleasure. Thank you to our farmers. And for us, it will be money. We will earn money. I said it already. I'm repeating it so you understand the context. I'm repeating this deliberately. Taona mu 2019 komanso 2020 chilima anali busy kunyoza APM, anali busy kunyoza asogoleri a DPP pofuna kupanga ubale ndi chipani cha Malawi Congress Party. Amunyoza APM, amanena kuti ndi okalamba, amalimbana nawo, walephera usogoleri. Koma pakadali pano boma lomwe lichala MCP litazalowa mboma linazalephera kupanga china chilichonse endi linali busy kunyoza asogoleri a DPP omwe a Malawi Congress Party nduna zake zinali zoyenda zodya misonkho ya Malawi. Endi taona zipani zosiyana Malawi muno akondwani na nkhumwa achokera ku DPP koma anali busy kumanyoza chipani cha DPP. President wa dziko lino wakale omwe wachosedwa pompanopa anali busy kumanyoza chipani cha DPP. Kabambe anali busy kumanyoza DPP. Chipani cha UDF mamembala ambiri ngakhalenso president iyo atupere muluzi ku UDF ku anali busy kumanyoza DPP. Koma pakadali pano DPP yatenga boma endi zinthu zikuyendesa bwino kusiyana ndi usogoleri wa Dr. Lazarus Chakwera. Amalawi tikuuze ni kunena kuti zipani zinazi ntchito yake imakonda kulandira ndalama ku zipani zina. Maprofit enawo musakhulupirire ndi akuba. Kodi atupere muluzi amanena kuti amaberedwa ndi chipani cha DPP mbuyo monsemo. Kodiso kumba kuti chipani cha DPP chinali boma, kodi pakadali pano kugwa mmene wagwera atupere muluzi tinganene kuti siwaberedwa ndi DPP imabera ili kunja kwa boma. Akabambe atupere muluzi samani pakamwa pano ili ndi ziko koma wakana kufotokoza zambiri tindi zambiri mulipotili lomwe walemba ndi Irene Kaira. Kulona zandale nchipani cha UDF a Yusuf Mwawa walengeza kuti watuluka nchipanichi. Izi zadza patangotha maola ochepa gavana wa chipanichi nchigawo cha Kuvuma atatulukanso nchipanichi. Polankhula ndi Zodiac Amwawa ati padakali pano sanachite ganizo lilonse pandale. Ndizoona adideko kuti kata imene mwayionayo yachokeradi kwa ine kuti ndapanga resign mpando wanga wa director of political affairs komanso ngati member wa chipanichi kuyambira pa 18 September. Mneneri wa bungwe la katswiri ndale la Political Science Association of Malawi Amavuto Bamus wati chipani cha UDF chakhala chisakuchita bwino mzaka zapitazi kuphatikizapo kusakazikika kwa utsogoleri. Tapambana zisankho za president kumbali ya UDF kuchokera mu chaka cha 2004 pamene UDF inatuluka mbuma. Zimenezi zikuchotsa chipoka kwa mamembala kuti akhalebe mu chipanichi. Koma chifukwa china chonjezera tikukhudzana ndi kuvuta kwa ulamuliro kapena utsogoleri mchipanichi. Kupatulako akuluakulu awiriwa anthu enanso ambiri akhala kuchoka mchipani cha UDF potsatira kusachita bwino kwake pa chisankho chapitachi.
mtsogoleri wa dziko lino Peter Mutharika wati mkulu watsopano wa asilikali ankhondo a dziko lino General George Chafu ndi kadaulo pa ntchito yake. Mutharika anena izi ku nyumba yawo ya Page House m'boma la Mangochi pamwambo okweza ndi kuveka nyota mkulu wa asilikaliyo. Mawu ake General Chafu wati mwezi osusa boma ziwani kuti chipani cha DPP chimanga maziko mboma endi usogoleri wake ukakhala wabwino kwambiri ukomera amalawi ambiri azingopanga support chipani cha DPP kumangosintha kwa asogoleri fuka udaona kuti ku chipani cha DPP kuli usogoleri wabwino. Guys, tisamanamizidwe ndi andale amene akufuna kumatibera ife misonkho yathu, akufuna kumatipeperesa ife. Tiye tisankhe usogoleri woyenera. Papa titha kusimikiza kuti chipani cha UDF chatha, chipani cha PP chamala, chipani cha UDF chatheratu ziko muno, DPP ikhazikika.